You and I may get by with some little things. Vous et moi, on peut se passer des petites choses. But Brother Branham driving across the country. Mais Frère Branham, voyageant le pays tout entier, would come to an inspection station. il passe à une frontière, un point d'inspection frontalier. And they would ask him, do you have any fruit or plants in your car? On lui demande, est-ce que tu as des fruits ou des légumes dans ta voiture? And once between New Mexico and Arizona, he told them no. Et une fois entre le Nouveau-Mexique et l'Arizona, il a dit non, je n'ai rien. The next morning, he's cleaning his car. Et le matin suivant, il était en train de nettoyer sa voiture. He discovers some pecans in the back of his car. Il a découvert des pecans au derrière de sa voiture. He drives back 180 miles to that station. Il a conduit 240 km pour entrer au poste frontalier. I came through here yesterday with these in my car. Il dit, j'ai traversé ici hier avec ces fruits dans ma voiture. And I told you I didn't have any. Et je vous ai dit que je n'avais rien. They said, well, that's all right. Ils ont dit non, c'est pas un problème. He said, but I didn't tell you the truth. Il dit, mais moi, je ne vous ai pas dit la vérité. Brother Branham, Frère Branham had to live such a life. Il devait vivre une telle vie. That he told me one time. Lui, il m'a dit une fois. He said, Brother Green, Il dit, Frère Green, God has me live at such a level. Dieu m'a amené à vivre à un tel niveau so that I can receive His word. Que je puisse recevoir sa parole. And from the place that He has me live. Et de l'endroit où il me permet de vivre. Everything you do. Chaque chose que tu fais. Is sin. Est vu. When you think about that, quand vous pensez à cela, this Bible says cette Bible dit that my righteous deeds, mes œuvres justes, are like filthy rags in the eyes of God. Sont comme des vêtements sales dans la présence de Dieu. De tout ce que Frère Branham vous a dit, what was the most important? Quelle est la chose la plus importante? These words right here, et ces paroles ici même sont quelque chose que je suis content qu'il m'ait dit. Il a mis sa main sur mon épaule. He said, Brother Perry, whatever you do, il a dit, Frère Perry, quoi que tu fasses, keep your balance in the scriptures. Garde ton équilibre dans les Écritures. Now, I want you to know that's been very important words. Et je veux que vous sachiez que ce furent des paroles très importantes. If you don't keep your balance in the scriptures, si vous ne gardez pas votre équilibre dans les Écritures, you can get in all kind of fanaticism. Alors vous allez entrer dans toutes sortes de fanatisme. Brother Branham told me one time. Frère Branham m'a dit une fois. He said, Brother Green, after you get to Tucson, il a dit, Frère Green, que tu seras arrivé à Tucson, you'll find 9 different interpretations of my message. Tu trouveras qu'il y en a Beaumont, il devait être à Dallas. So 2 weeks before he was due to come to my city, 2 semaines avant qu'il doit venir dans ma ville, I told my church on Sunday morning, j'ai dit à mon église le dimanche matin, I had about 50 people. J'avais environ 50 personnes. I was still in business. J'étais toujours dans les affaires. And I said, if you'll come to church tonight, j'ai dit, si vous venez à l'église ce soir, I'll tell you all the things I know about Brother Branham. Je vous dirai tout ce que je sais sur Frère Branham. So that you'll know how to invite the people to the service 2 weeks from now. Afin que vous sachiez comment inviter les gens aux réunions dans 2 semaines. Well, that night I'm in the pulpit. Ce soir-là, je suis à la chaire. I'm about 15 minutes into what was going to be about 45 minutes. Ça fait à peu près 15 minutes qui s'est écoulé dans ce qui allait durer environ 45 minutes. Et je parlais de Frère Branham. And I made this comment. Et j'ai fait ce commentaire. I said, Brother Branham is the long-windedest preacher I've ever heard. Frère Branham est le prédicateur le plus longanime ou le plus... comment est-ce qu'on dit ça? But his sermons, just a minute.
intarissable, le prédicateur le plus intarissable que je connaisse. But I said his services are worth going to because there's always miracles. Mais j'ai dit, ça vaut la peine d'assister à ces réunions parce qu'il y a toujours des miracles. And about the time I said that, Et au moment où j'ai dit ça, the phone rang in my office. le téléphone sonne dans mon bureau. A young boy answered the phone. Un jeune garçon va He répondre, comes back on the platform. il revient sur l'estrade, His face is as white as my shirt. son visage est aussi blanc que ma chemise. And he said, Brother Green, Il dit, frère this is Green, Brother Branham on the phone. c'est frère Branham au téléphone. He's in Tucson, Arizona. Il est à Tucson en I Arizona. turned to the little congregation. I said, I'm talking about the man. Je me suis tourné vers la petite Let assemblée, me j'ai go dit, talk to him, and when I come back, maybe I'll have something else to tell you. je suis en train de parler de cet homme, laissez-moi aller lui parler. Quand je reviendrai, j'aurai peut-être encore autre chose à vous dire à son I've sujet. never spoken truer words in my life. Je n'ai jamais prononcé de paroles plus vraies de I ma go to vie. the phone. Je vais prendre le téléphone. Hello, Brother Branham. Bonjour frère Branham. Hello, Brother Perry. Bonjour frère Perry. Brother Branham, do you know what I'm doing? Frère Branham, savez-vous ce que je fais? I was going to tell him I was talking about him. Je voulais lui dire que je parlais de lui. But when I said, Brother Branham, do you know what I'm doing? Mais que je dis, frère Branham, savez-vous ce que je fais? He said, yes, I do. Il a dit, oui, je le sais. You know, usually in America we'd say, you're kidding. Vous savez, en Amérique, en général, on dit, mais tu plaisantes. But I knew that he knew. Mais je savais qu'il savait. And when I got my composure, Et alors que j'ai repris mes esprits, I said, Brother Branham, am I wrong? j'ai dit, frère Branham, est-ce que je me suis trompé? Est-ce que j'ai tort? And listen to these words. Écoutez ces paroles. Brother Perry, I just called to tell you Frère Perry, j'ai téléphoné pour te dire to do all that's within your heart. de faire tout ce qu'il y a dans ton cœur. And if you make a mistake, I'll call you. Et si tu fais une faute, je te téléphonerai. I have sat here all but one service and listened to all you had to say. Je me suis assis ici à accepter une réunion pour écouter tout ce que vous aviez à dire. Na fandaki awa longola liyangani moko mpona koyoka nyonso bozalaki koloba. And I discovered that you all do not agree with each other. Et j'ai découvert que vous ne vous accordez pas tous les uns avec les autres. Pe namoni bozali koyokana te boko na basusu na makambo mosusu. So two things I'd like to tell you that I learned from Brother Branham. Mais il y a deux choses que j'aimerais vous dire que j'ai appris de frère Branham. Makambo ezali mibale na ye koyebisa bino na yekoli yango otana ndeko Branham. He said we must be able, if we differ with each other, to stand toe to toe. Il dit que si nous sommes en désaccord, on doit être à même de se tenir orteil à orteil. Alobi soki tozali koyokana te na likambo moko esengeli penza totelema totala pena makolo na biso ezali kotutana. And even if we bitterly disagree, Et même si nous avons un désaccord ardent, ata tozali koyokana penza te na tina na likambo moko we must love one another. on doit s'aimer les uns les autres. tosengeli kolingana moko na mosusu. He said, if we do not, then we must go back to the altar and get saved. Il dit si on ne s'aime pas, on doit alors retourner à l'autel et être sauvé. alobi soki tozali kolingana te tosengeli kozonga na etumbelo po ete tobikisama. Brother Branham and I were discussing a brother one day, Et frère Branham et moi étions en discussion au sujet d'un frère un jour. ndeko Branham na ngai tozali kosolola na ntina na ndeko moko mokolo moko. and I was telling Brother Branham that I didn't think what the brother was teaching was scriptural. Et je disais au frère Branham que je ne pense pas que ce que le frère enseigne est scripturaire. nazalaki koloba na ndeko Branham na banzi te ete makambo ndeko azali koteya ezali bongo na makomi. And Brother Branham said these words to me. Et le frère Branham m'a dit ces paroles. Mpe ndeko Branham alobaki na ngai maloba oyo. He said, Brother Green, if a brother comes to me and tells me that the Lord showed him so and so and so and so, Il dit, frère Green, si un frère vient vers moi me dire que le Seigneur lui a montré ceci et cela, alobi ndeko Green soki moto moko ayepa na ngai alobi nkolo alakisi ngai eloko boye. he said, even if I know he's wrong, et il dit, même si je sais qu'il est dans l'erreur, alobi ata na yebi ete likambo yango ezali ya solo te I will not say it's of the devil. je ne dirai pas que c'est du diable. na koloba te ete ezali ya satana. I'll give my brother the benefit of the doubt and believe that he misunderstood something. Je donnerai à mon frère le bénéfice du doute, croyant qu'il s'est trompé quelque part. na kozala na koloba te nakanisi epai moko ndeko na ngai abosani. I think the greatest revelation in the New Testament is the Christ connection. Je crois que la plus grande révélation dans le Nouveau Testament est la connexion de Christ.
This is my witness. Esse é o meu C'est mon testemunho. témoin. Jesus Christ walked into our bedroom, Jésus-Christ est entré dans notre chambre, not on the floor, Não no pas piso, sur le plancher, in the air. mas mais no dans ar. l'air. His eyes were like blazes of blue fire, E os Ses yeux olhos étaient dele comme un eram feu como brûlant, chamas de bleu, de fogo couleur azul. bleue, but not anger, Mas mais não pas de tinha colère. ira. burning love. Un amour Queimando de brûlant. amor. His feet were like pillars of integrity. E os seus Ses pés pieds étaient eram comme des colonnes pilares de d'intégrité. integridade. It's as fresh to me tonight as it was then. C'est aussi frais pour moi que cela était alors. I lay there as one dead. J'étais Eu continuei couché deitado là como comme se mort. estivesse morto. I couldn't move a finger or a toe. Eu não Je ne conseguia pouvais pas mover nenhum bouger dedo. un doigt ou un Water orteil. poured out of my eyes, but I wasn't crying. Saía De l'eau água coulait de mes dos meus yeux, olhos, mais je ne mas pleurais não pas. estava chorando. It's too much for the physical body. C'est algo trop muito pour le forte corps para o physique. corpo humano. I don't know how long it was before I was able to get on my face on the floor. Eu não sei Je ne quanto sais pas tempo combien de durou temps ça m'a aquilo, pris até que eu me avant de coloquei pouvoir me joelhos e o retourner. rosto no chão. And I lay there until 2 o'clock in the afternoon. Je suis resté couché là jusqu'à 2 heures l'après-midi. When I came out of that room, Quand je suis sorti de cette pièce and Daisy looked at me, et que Daisy m'a regardé, she said, I knew I had a new husband. elle a dit, je sais que j'avais un nouveau mari. We had been to India. Nós tínhamos Nous passado avions été en pela Inde. We had seen dead religion. Nous avions Nós tínhamos vu visto des a religions religião mortes. morta. I said to her in tears, Je lui ai dit dans les larmes, I said, darling, je lui ai dit, chérie, we're not preaching a dead religion. nous ne prêchons pas une religion morte. We're preaching a living Christ. Nous prêchons un Christ vivant. He's alive. Il est vivant. I'll never forget what that did to me. Je n'ai jamais oublié ce que cela m'a fait. Now that was the first of 4 visions that we had. Maintenant, c'est la première de 4 visions que j'ai eues. I was popular. J'étais I populaire, was successful, j'avais du succès, but I was empty. mais j'étais vide. But when I saw Jesus, Mais quand j'ai vu Jésus, all of that faded. tout ça s'est évanoui. Now that don't mean I turned against them. Ça ne veut pas dire que je me suis retourné contre cela. They're not to blame for the way I was. Ils ne sont pas à blâmer pour ce que j'étais. It was me. C'était moi. I aspired to popularity. J'aspirais à la popularité. But when I saw Jesus, Mais quand j'ai vu Jésus, oh, my life was changed. toute ma vie a été changée. I knew Jesus was real. Je savais que Jésus était réel. Right after that, Gordon Lindsay brought Brother Branham to Portland, Oregon. Juste après cela, Gordon Lindsay a fait venir Frère Branham à Portland, Oregon. In the big city auditorium that seats 8,000 people. Dans le grand auditorium de la cité qui pouvait recevoir 8000 personnes, We sat in the 3rd balcony. nous étions assis au 3e balcon. This gentle little man came out on the platform. Et ce gentil petit homme est venu sur la plateforme. He was like Christ to me. Il était comme Christ pour moi. He spoke very careful. Il parlait avec prudence. If you know that name, forget all the silly things that have happened in later years. Si vous connaissez son nom, oubliez toutes les choses qu'on a dit à son sujet. But at the time that I knew him, Mais au temps où je le connaissais, he represented Christ to me. il représentait Christ pour moi. He preached tender, Il prêchait avec tendresse, but firm. mais fermeté. And when he got through preaching, Et quand il avait terminé de prêcher, hundreds of people came and accepted Christ. des centaines de personnes sont venues pour accepter Christ. I wanted to be able to do that. Je voulais faire Then he cela. called for the sick. Alors il a appelé les malades. Marvelous miracles took place as we watched. De merveilleux miracles se sont produits alors que nous regardions. I had my second vision. J'ai eu ma deuxième vision. I saw Jesus in that man. J'ai vu Jésus dans cet homme. I haven't got time to tell you all that happened. Je n'ai pas le temps de vous dire tout ce qui est arrivé. There was a girl that was born deaf and dumb. Il y avait une petite fille qui était née sourde-muette. Remember now, I was a noise-making Pentecostal. Souvenez-vous maintenant, j'étais un pentecôtiste qui faisait du bruit. We were scared of devils. Nous avions peur des démons. And if we thought someone had a devil, Et si nous pensions que quelqu'un avait un démon, we were very careful. nous étions très prudents. And the best we could do is yell at him. Et le mieux que nous pouvions faire, c'était crier contre lui. Gang up on him. Et crier. And the more noise we made, Et plus nous faisions du bruit, the greater the possibility maybe they would go. plus grande était la possibilité que peut-être il allait s'en aller. Noisemaker. Je faisais du bruit.
I could tell you some funny stories about that. Je pourrais vous raconter des histoires drôles à ce sujet. This man pulled this little girl to his side. Ce petit homme a attiré la petite fille à son côté, Like a father, comme un père, and he spoke so kind to the people. et il a parlé gentiment. He said, "Please bow your head while we pray for the child." Il a dit, s'il vous plaît, inclinez la tête pendant que nous prions pour l'enfant. So we did. C'est ce que nous avons fait. I was ready to do business. J'étais prêt à traiter affaire. He needed me. Oh, je pensais, il avait besoin de moi. This was a big deal. C'était vraiment une grosse affaire. I mean, I had never tackled a deaf and dumb devil. Je n'avais jamais contré un démon sourd-muet. This is a serious challenge. C'était un défi sérieux. How I'm revving up. Ainsi, vous imaginez comment je me préparais. You know, this is going to be a big thing. Ça allait être vraiment quelque chose de grand. This man, Et cet homme, I'll never forget his prayer. je n'oublierai jamais sa prière. Just quiet, Calmement, but firm. mais fermement. He said, "Thou dumb and deaf spirit, Il a dit, toi, esprit sourd-muet, I adjure thee by the name of Jesus Christ of Nazareth, je t'adjure par le nom de Jésus-Christ de Nazareth, leave the child quitte cet enfant and enter her no more." et ne reviens plus. Silence. Silence. I was churned. Waouh, j'étais là. We're going to work on this deal now. Nous allons traiter cette affaire maintenant. And you know what he did? Et vous savez ce qu'il a fait? I was shocked. J'étais choqué. He said, "Audience, Il a dit, audience, you can lift your heads now." vous pouvez relever la tête The maintenant. evil spirit has left the child. Le mauvais esprit a quitté l'enfant And she's well. et elle va bien. I thought, how do you know? Je pensais, mais comment le sais-tu? We ain't even made noise yet. Nous n'avons même pas encore fait du bruit. How? That girl was healed. Cette fille était guérie. I saw Jesus in that man. J'ai vu Jésus dans cet homme. But believe me, my friend, Mais croyez-moi, mes amis, this gospel works. cet évangile agit. How big can possible be in you? Et que peut-il faire pour vous? Stretch. Élargissez-vous. Stretch. Élargissez-vous. Reach out. Tendez la main. Only believe. Croyez seulement. All things are possible Tout est possible if you can only believe. si vous pouvez seulement croire. God says, Dieu dit, because I love you, parce que je vous aime, you're my choice. je vous ai choisi. I am with you. Je suis avec vous. I'll never leave you. Je ne vous abandonnerai jamais. May it be so in your life. Que cela soit ainsi dans votre vie. In the name of Jesus Christ. Dans le nom de Jésus-Christ. Hallelujah. Alléluia. Amen. Amen. I went back to Jeffersonville after that hunt, and at that time I knew Brother Branham a lot better than I had known him any other time because I'd spent that 2 or 3 weeks with him. And he did something on the way up to Canada that still thrills me today. He spent 2 hours telling me about Leo and Jean. He told me how they had come and what they had done. He told me all their faults. He told me how they practiced extortion, how they got people to move from Chicago in there, and how they took money from that and sent him a little bit of it and kept the rest of it. And he had me so angry at those 2 boys that I decided next time I saw them, I was going to roll up my sleeves and I was going to put some double anointing of Texas on both of them. We got back to Flagstaff, Arizona. We pulled up to Cabell's Restaurant to get out to eat. And Brother Branham had been driving since Salt Lake City. And we got out, and you know how it is. You're stretching and getting the kinks out of your back and everything. And Brother Branham looks at his watch and said, if we had a couple hours, we'd go over the mountain here and see Leo and Jean before we go home. And I stopped and I says, Brother Branham, I don't understand. He said, don't understand what? I said, you spent 2 hours the other day telling me what crooks they were, and now you want to go see them. And this is the only time that Brother Branham ever really rebuked me. He said, Brother Green, I'm disappointed in you. And you want to know my reaction? What did I do? He said, I thought you'd understand. Just because they're crooks doesn't keep me from loving them. You think I didn't learn a lesson? So what did I do? I started doing everything I could to love Leo and Jean. And as a result, we were able to get tapes in there, and we saw that bunch of people get the truth. And today,
Brother Jim Ed Dalton's the pastor of the church in Flagstaff. And those people are free from that. And I want you to know now that if you talk about anybody, don't you talk with a motive or purpose to destroy them. You talk about them because it's the truth, and you be sure you don't have any bitterness in your heart. You make sure that your purpose is not to make them look bad and you look good, because it don't work that way. But whatever you do, you love them. That's the way Brother Branham practiced it.